si Ipa lah pandai mangawanannyo balanjo. Yo beko kecek den, ko kini jo nek eh. Yo bana je kau nyo ye, badan gadang utak ko ndak ado. Asa lah kau jadi kau tu ciek, ceke bana kau. Alah kau ko. Apo lah mak kau ko, nak butak ge ari kecek ne. Cek kau tu ah, berang mak ka den kau tu ah. Ambiak lah kau ko. Iyo apo ko, kau makan setan ko mah. Ciek den makan je, makan je lah dek kau. Iyo, nak makan setan. Ambo kandak urang ni ambiak lah. Alah kau ko, ndak pandai bagadiak kau doh. Sisa kau ko gian. Tu lah raso itu gian gai ciek dek an nyo. Den iyo bana bali baju kek ko nyo. Tapi den ndak bapitih doh. Baa yo. Ah, latiah den. Yoi! Yoi! Apo, Mak? Amak kecek kau, manga je kau bagogolek di biliak dari tadi? Tu kain baonggok-onggok ndak mau malipek doh. Piriang lah den basuah tadi. Kau panga lah kau ko, eh. Iyo, iyo, beko lipek, amak suruah lah berang je ko. Beko ka beko je kecek kau. Alah dari tadi kau disuruah malipek kain ko. Indak jo kau dangan doh. Ka sudah ni lambuik kau jo kain kau nyo. Hah. Amak, ulang, ulang, urang mati lah, maleh urang malipek kainnyo. Ndak amuah kau malipek kain kecek kau. Den baka baju kau, kau limoh kau. Bagolek-golek je kau dari tadi den caliak. Kecek kau sanang kau. Tahu diuntuang lah kau setek kau. Amak, baju awak ge babaka. Ayolah, malipek kain tu lah ya. Amak suruah berang jo ka awak. Ma ka berang ka kau. Kain baonggok-onggok, sanang je mato kau mancaliaknyo. HP ka HP nan kau mainan. Sabanta main HP nyo lah berang nyo, Mak. Jaleh kain ko ka urang lipek nyo, Mak. Eh, lai tahu kau, den aja nak kau lah. Awak gadih ko ndak pamaleh-pamaleh doh. Bisuak kau balaki kau, dicampakan kau dek laki kau, buliah kau pamaleh tu. Lah, balak den caliak kau. Ndak amuah dikecekan je doh. Mak ko balaki gili sabuik eh. Lah jaleh urang ngenek baru ado jo mak ko. Den ko balaki piliah lah dulunyo. Ndak sambarang urang ni doh. Ah, ndak mangarati den jo anak zaman kini doh. Disuruah malipek kain je nyo, ndak salasai doh. Ko awak dulu, pas siang kalam alah bamasak, alah manjaga ayam ngek. Iko sabuik di balakang je lah, serak ndak takameh nyo doh. Lah bagulingkang-gulingkang sadolah ya. Wee, bananyo awak bausaho, tibo di rumah, rumah nan dikamehan lo. Yo nan ndak tantu karajo je doh. Tah, paniang den mancaliak eh. Alah, kagak lai ko. Eh, Ijus, Ijus. Kama je Ijus lah 2 hari ndak nampak dek Clara doh. Clara ni maajak Ijus pai ge yo. Kama den, aden di rumah nyo mah. Aden ndak buliah doh mak den kalua doh. Mangano mah Ijus di rumah, indak berkembang nah Ijus nye. Ancak kawanan Clara lai cari Baba Eji. Clara balian Ijus bakso ndak lai mah Ijus tu. Mati lah kau, patang ko tujuah deh Memek Sezi tu. Ini ko ajak lah mancari ye. Ndak doh, pailah ko surang. Ih, Ijus ko, maaf ge nak Clara. Clara kan manusia, tu tidak luput dari kesalahan. Baa Ijus ko. Gilo ko mandak. Pailah ko kin tu lah ya. Lah jaleh den lipek kain, ko ajak lah malalang. Kanai merah den demak den nye. Malipek kain tu kan bisa beko. Manga kini nan eh, baju Clara je banyak manggonggok di rumah tu ah. Clara padian je nye. Capek lah Ijus ah, kawanan Clara ciek ah. Beko kecek kau, tadi je den dilambuik dek mak den. Pailah ko kin tu lah ya. Beko tambah berang mak den, jok kau dilambuik lai. Manga lo Clara dilambuik eh, jaleh Clara ndak anak eh doh. Tu namo Ijus mangawan Clara doh ko. Ndak, ndak, ndak amuah den doh, pailah kau surang. Deh, tu sia yang ka mangawan Clara mancari Baba Eji Clara lai ko ye? Mau tau den, kau tanyo lo ka den. Ka kabau tu kau tanyo nah. Ih, jahek baa Ijus kau ko. Masa iyo ka kabau ge Clara disuruah mananyoan? Ma tau kabau tu jo Baba Eji Clara. Apo, Bang? Manga Tu iyo kau nan disalahan, kau ajak je anak den malala. Yo, ado lo kecek pambaleh. Kau nan pambaleh, caliak karajo kau ilia budiak mancari sezie, ndak jaleh se jo lampek den, kasuruah den lambuik kain kau ka kau lai, ya. Eh, banci na Clara caliak amak jo Ijus ko nye. Clara lo nan disalahan e. Yo lah, ha, Clara pai lai. Pailah kau. Ih, mati lah Ijus, nak Clara balian Ijus bakso doh. Nak kau balian nanti, paralu nak di den. Lah capek lah kau sudah malipek kain tu, sudah tu kau basuah pinggan di dapua tu lah ya. Awas kau bakawan jo Joel lai, tapi iyo gandaman kau. Tak tantu karajo kau die doh. Deh, basuah pinggan gini suruah ya lah, jaleh pandai-pandaian, deh amak ko. Ih, maleh nak Clara jo amak si Ijus tu nye. Jaleh anak e yang memang pamaleh, Clara lo nan disalahan e. Woi, di alo si Roy ko, Pak. Kama ko, ko, ye? Nyongkek-nyongkek je ko di mudiak. Ih, telan ko Roy ge Clara diimbau e. Jaleh namo Clara, Clara Margareta, Patricia, Rebecca yang selalu berbunga-bunga. Weh, jaleh detek tu. Sajak bilo lo namo ko Clara? Jaleh namo ko si Roy. Sadar diri lah ko senek. Lah jaleh iduik kini susah. Ni tahu kau. Ma ado Clara susah. Etek yang susah ye. Clara susah ye, dek Babang Eji namo jo Clara ye nye. Buah muncuang kau si Eji je bakapanjang ko. Nak ado carito kau yang lain lai. Palak lo den mandangan. Balak manga etek caliak Clara. Jaleh Babang Eji tu cinta mati Clara mah. Lai tahu etek tu. Cinta mati, cinta mati aja kau ko. Antah iyo ajan si Eji tu kau tendak. Kau je nan paniang sorang padirannya. Boco kau ko mandak. Ih, boco lo Clara dikeceknyo. Mati lah lai. Maleh Clara ngecek jo urang dak mangarati ko. Ancak Clara cari Babang Eji Clara lai. Lah jaleh iduik susah, namo si Roy batuka lo jadi Clara. Ndak tahu diuntuang kau ko doh. Ih, baa lah urang ko ko. Berang je mancaliak Clara, ndak pernah mancaliak Clara sanang je. Salah balak lo Clara, ancak Clara cari Babang Eji Clara lai. Oi, Piak, kama jo kau manjongkek lai ko? Kau tolong lah induak kau mamasak. Kau lele mudiak je kau nampak di den. Bukannyo namo Clara manolongan amak Clara mamasak doh. Lai tahu amak, beko tangga kuku Clara ko, Clara lah panek mamanjangan e. Yo bana je kau nyo, gara-gara dek kuku tu, maleh kau manolongan induak kau masak. Kau mati induak kau, di sia kau baraja masak lai. Mangapo yah nah? Dicari nak pambantu, digaji we e, amak susah sado je ko. Yo kau li kayo kau, kok bansaik je kau baa, ndak pandai kau masak doh, dicampaknyo kau dek laki kau, baru tahu raso kau. Yo, amak doa nak Clara jadi urang kayo. Beko kalau lah kayo Clara, Clara ajak amak kuliliang dunia ndak? Lai amuah amak tu. Akau je ndak bakarajo doh. Karajo kuliliang mudiak je nyo. Di ma lo ka jadi urang kayo kau? Eh, amak, jaleh Clara liliang mudiak ko ado tujuan e mah dek mak. Lai tahu amak tu. Yo tu apo tujuan kau? Nah, nampak di den kau malantiak-lantiak je nyo. Lah maninggu si Marlena tu lo kau. Gaya barat lagu saluang. Bansaik ndak tahu diuntuang, Piak. Ih, amak ko disamonyo lo Clara jo Cita Marlena yang gaya barat lagu saluang tu. Jaleh Clara beda jo e. Lah Clara pai lo mah cari Babang Eji Clara. Ih, bana ndak tahu diuntuang kau doh, Piak. Namo si Roy bakalara-kalaraan lo. Tah ndak tahu den zaman kini doh lah. Bisa batuka-tuka ge namo anak-anak kini. Kan banyak, aku bisuak ko pamaleh ko ambiak karambia jelek kau. Kalau malambuik malah banda. Kini kau ko makan banyak-banyak ko. Bisuak rajin kau ambiak karambia. Sakali duo jatuahan pek satandan tu. Itu dek kau. Ah, tu Sutan. Magiah makan baruak, Sutan. Iyo, Tek, ah. Oi, kamari lah ko, ah. Ko nasi ko masih ado je lah. Kadang mah makan dek Tek, kadang indak. Paniang lo deh. Nasi ka nasi je Sutan agiah. Nan ndak yang lain ge indak. Pisang ge lah agiah. Lai kau agiah pisang, tapi pisang tu lah abih lo di Pek Taba. Rencana kau agiah ka baruak ko mah. Dimakan lo dek Tek. Cubo ko diabihan e. Indak bakecekan maso pisang tu untuak baruak. So tingga nah die sangenek tadi. Deh, payah mangecek je nyo, Tek. Lah awak kecek angke, tapi dimakan aja dek Tek. Tahu lah, Tek, bini awak tu cangok mah. Eh, buat suah. Sudah ko andok angke pisang tu lai, Sutan. Pado nampak je di Pek Taba tu, dimakan aja. Cangok nah we e nye. Ah, Sutan, masak ka dalam yo. Ah, ka den andokan. Den andokan ndak tahu je nye. Tu makanan rumah tu we e nye makan nye mah. Oi, baruak, makan lah lai ko. Kan kawan tu jadi apa? Betul lah, tasasak yo kau. Tapi tata, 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 tata. Yo beko kecek den nye. Kini nye. Aduh lah, kau lapiak. Oi, manga kau bacakak baduo tu? Apo nan kau bacakakan? Tantang ko, Mak, ndak mau manggaek Sipa kue doh. Jaleh Sipa lah pandai mangawannyo balanjo. Yo beko bajak den, ko kini jo neh eh. Yo bana je kau nyo ye, badan gadang utak ko ndak ado. Asa lah kau agiah adiak kau tu ciek, ceke bana kau. Alah kau ko. Apo lah mak kau ko, nak butak ge ari kecek neh. Cek kau tu, berang mak ka den kau tu. Ambiak lah kau ko. Iyo, apo ko? Kau makan seta ko mah? Ciek den makan je, makan je lah dek kau. Ciek nak kan makan seta. Ambo kandak urang ni ambiak ya. Alah kau ko, ndak pandai baradiak kau doh. Sisa ko kau agiahan. Tu lah maso itu agiahan ka ciek dah nyo. Ih, bialah yang mari kau. Yang ko. Oi, iko lo kalamak dek kau je, yang lain lah. Mano iko? Ciek lain ah. Kena dia kau dah tahu runtuh lo, kau ambiak kau sado iko. Eh, minta lo ciek lain. Lain dia niko lo nio den. Oi, pi abuah. Alah kau ko, ceke na kau magiah adiak kau, bana ka sarang abuah badan kau. Sini, sini kau Sipa. Kau balanjo kau, ten kau minta jo punyo eh. Ago sarang kabau eh. Wenyuah penyuah je tu ari siang ko. Apo lah mak kau ko, kabau ge ari kecek neh. Aku caliak ko Sipa, ndak ado jajak ko lai doh. Nak kau ajak ge enti, cek kau paralu nah tu. Lah Sipa balanjo lah kau lapau tu. Piliah dek kau nan mano lamak deh. Yo, Mak. Alah kau ko. Alah balaki alun jo bobah jo lai. Untuang laki kau elok, kau ndak antah walang. Lah jaleh lah jodoh seneknyo. Banyak lo diminta eh. Tu ah, tu ado lai. Mati lai. Yalah. Jaleh amak ko. Abang lo kecek neh. Alah makan. Lah doh, ambil cemilan aja nah Joko. Cemilan ah kau bali. Coklat ge kau bali ah, macam anak-anak je kau. Ndak ado makanan salain ko kau bali ko doh. Iko nan lamak dek Abah Jo. Nak muah jo ndak nah, bialah abian surang. Ndak itu doh, caliak badan kau, alah sagadang tu ah, mangenyoh jo muncuang kau tu. Beko basarang panyakik lah badan kau tu. Tu manga jo doa anu sakik. Tu kalau sakik awak ka jo cari lo yang lain. Cek jo dak tahu awak ka jo tu. Lamah lah panganang ko. Aden maaja kau kan nan eloknyo, asiangnyo jawek kau. Yo je, bola je. Iko nak makannyo jadi masalah nak dak jo tu. Antah serah kau lah, balak dong ngecek je kau. Apo tu pitaba? Ribuik je kau. Sagan wak taranga, sogo kau kalua. Ajo ko mak, awak makan ko berang je. Bana ka berang awak deh, Mak. Caliak deh, Mak, tu makan ciki je coklat tu. Abih ko sakik eh. Kan awak je nan payah. Yo, gara-gara itu tadi bacakak weh jadi eh Sutan. Lamak nah dek kau tu. Alah, Mak, diam lah ya. Lamak dek, Mak, balo dek, Mak. Pada Mak tu, malawan je nyo. Lah kau tira Sutan ko pangalawan ge, payah wak mangecek jo eh. Lah kau dingin nan si Sutan tu, Sutan ka makan tu. Lah Sutan, makan lah Sutan. Iko lah, Mak. Oh, ganti baju dulu, Mak. Yo, Sutan. Kau sudah nonton kau dapek laki gagah mah. Kok mau dicari nyo gai kau baa tu? Makan tu si den dulu. Aku ko lo bantu nyo. Emang awak ka dicari nyo gai? Emang apo salah awak? Jiko panjauh nyo tarang di den ka eh. Ditinggalnyo ko mampih ko. Magando lah ko salamo eh. Itu amak basalah satu je ko. Gara-gara makanan ko nyo, makan malah ri eh. Ko samo jan amak di den. Makan makan cakap je ko. Lah, kau sandok mulai ko lah ya. Sutan ka makan ah. Ah, kau, kau. Badan sarang butak tak tu. Kau tu nak butak ko cek nek. Maleh nak awaknyo. Lah, lah, capek lah kau. Banyak lah macam kau. Baliak lah amak ko. Aden jadi salah nek. Kau kacangok den, kau kadang badan den, urusan den. Kau dah bilang kau surang. Indak, bilang kau surang. Dek. Kita harus tangan dah, Bang, macik ya, Bang. Pandai dah. Nah, kamera, caliak nyo. Tadi tagak di sini mah. Budi, budi. Tandanya tangan bangun lah. Budi, budi lasuang. Ah, capek lah. Kamera, rolling. Lima mato, jadi musik kau tagak ni. Iya. Capek lah bisanya. Nah, kamera. Hati-hati, hati-hati muko, kain tu kata sorot, setengah badan. Nah, kamera, rolling, action. Dak, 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 kau surang. Nah, kamera, rolling, action. Ndeh, tu sia yang kau mangawan Clara mancari babanyo Cikara. Kamera. Satu, dua, tiga lah, Bang. Shot. Semua ya. Satu, dua. Satu, dua, tiga, action. Deh, tu sia yang ka mangawan Clara mancari babanyo Cikara lai ko ye? Ah, rolling, action. Oh, jeda berhenti dari awak aja. Kamera, rolling, action. Sajak bilo lo namo kau Clara? Wei Iroy. Wei Iroy. Sajak bilo lo namo kau Clara? Nah, kamera, rolling, action. Sajak bilo lo namo kau Clara? Lah jaleh iduik lah susah. Eh, salah. Namo kau si Roy, tapi itu tadi mah. Tolonglah diam. Dia menjawab kan dulu. Suruh Jawi tu diam dulu ah. Weh, pakak bawang ko. Beko dah dipanjang malam dah. Siapa kecek kau? Jangan, jangan tu lem sumpah. Lah, lah, urang lem, ah, kecek elok sikit. Nah, kamera, rolling, action. Sajak bilo lo namo kau Clara? Jaleh namo kau si Roy. Sadar diri lah kau senek. Lah jaleh iduik kini susah. Ni tahu kau.